Nyob zoo, kuv yog Paj Nag, zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg txhua leej txhua tus los koom mloog xov xwm nrog kuv lub sij hawm no. Yog koj ho los lawm, ho pab nias lub tswb lossis lub subscribe ntawm no, txhua zaus kuv Paj Nag tso tej xov xwm tawm tshiab, koj thiaj yog thawj tug los pom. Lub sij hawm no cia koj los koom mloog xov xwm nrog kuv ua ke. Zaj xov xwm thib ib, tsoom fwv nom tswv teb chaws Amelikas npaj khov kho tej tub rog yuav los ua hauj lwm tiv thaiv nyob rau hauv lub rooj xaiv tsa thaj tswj hwm nyob rau teb chaws Amelikas. Raws li xov xwm tau muab hais tawm tuaj los ntawm pog Kamala Harris cov tub tes tub taw uas yog khiav dej num rau pog Kamala Harris nrhiav suab npe tseem ceeb nyob rau lub sij hawm tam sim no. Nws kuj tau mus tshaj thiab tham tawm tuaj hais tias txoj niag kev uas yog nqa daim paib uas sau pog Kamala Harris lub npe, nws yuav coj mus txho thiab nrhiav ncig rau tsoom pej xeem sawv daws nyob thoob plaws hauv teb chaws Amelikas, saib leej twg qhov favor lossis nws txoj kev nyiam yog nyiam yog pog Kamala Harris los yog yawg Donald Trump. Yog ho txhawb nqa Kamala Harris thov mus txho pog daim paib rau ntawm nws lub tsev, hais tias nws nyiam Trump los yog nyiam Kamala Harris. Feem tau kev mus tauj ncig rau txhua txhua tsev neeg, lawv txawm tsis yog txhawb nqa Donald Trump los lawv tsis kam mus lees txais pog Harris daim paib los yog daim ntawv. Raws li kev tshuam xyuas thiab tshaj tawm tuaj yog vim dab tsi? Vim hais tias cov tib neeg MAGA uas yog txhawb Donald Trump, cov no yog ib pab laib uas muaj peev xwm thiab tsim kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam kawg nkaus. Yog hais tias koj los rho, yog tias koj lam mus txho daim paib rau ntawm koj lub tsev hais tias koj yuav txhawb pog Kamala Harris, ces koj yuav raug Donald Trump cov neeg laib ntawm yuav tuaj tsoo vaj tsoo tsev lossis ntxub koj tsev neeg ua phem rau koj tsev neeg thiab. Los yog ib txoj kev xav thiab daws tshuaj xyoo dhau los ntawm cov tub tes tub taw uas txhawb pog Kamala Harris lossis lawv tau tshaj xov xwm tso li ntawd. Vim li ntawd lub tsev uas sawv daws pom tau hais tias tsis txho leej twg daim paib ces txhais tau hais tias lawv yeej tuaj pog Kamala Harris tos tiam sis nws ntshai thiab tsis kam txho. Tiam sis lub tsev uas txho Donald Trump daim paib txhais tau tias nws tuaj Donald Trump tos thiab tso siab plhuav lawm. Vim li ntawd sawv daws thiaj li pom tau hais tias feem coob tag nrho tej laj mej pej xeem nyob rau hauv teb chaws Amelikas puav leej yog yuav los txhawb nqa thawj tswj hwm Donald Trump ntau dua xwb. Cov txhawb nqa pog Kamala Harris yog cov uas tsawg. Xov xwm ntau tshaj tawm thiab qhia mus ntxiv hais tias kev xaiv tsa nom xyoo no nyob rau sab teb chaws Amelikas yog ib yam uas nyuaj heev kawg nkaus li. Yog ib yam uas ua rau tsoom fwv thiab pej xeem tsis muaj siab ua hauj lwm. Tsis tas li ntawd xwb, tsis muaj leej twg yuav zoo tshaj leej twg thiab leej twg yuav ntau dua leej twg. Vim hais tias pog Kamala Harris thiab Donald Trump yeej muaj ib yam uas ua rau tej laj mej pej xeem tsis txaus siab. Raws li nyob rau sab teb chaws sab nraud kuj tau muaj ntau qhov kev tsov rog los yog teeb meem hais txog kev lag luam thiab nyiaj txiag. Vim li ntawd tsoom pej xeem uas cov uas nyiam Donald Trump ces yog cov uas nyiam ua kev lag kev luam thiab kev noj haus. Feem coob puav leej yog cov txiv neej ho nyiam thawj tswj hwm Donald Trump ntau dua. Hais txog ntawm pog Kamala Harris, nws tsuas nyiam kev ncaj ncees thiab kev ywj pheej, kev mus los txawv teb chaws. Vim li ntawd cov poj niam thiab cov tib neeg txom nyem feem coob nyiam pog Kamala Harris ntau dua. Ntau tshaj ntawd thiaj li tau sau thiab nyiam pog Kamala Harris dhau los ntawm cov tib neeg txom nyem thiab cov haiv neeg tsawg tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Tshwj xeeb yog hom cov tib neeg tawv dub uas lawv tig los txhawb nqa pog Kamala Harris ntau dua nyob rau lub rooj xaiv tsa thawj tswj hwm xyoo no. Tsis tas li ntawd xwb, xov xwm tau tshaj tawm dhau los ntawm tsoom fwv nyob rau teb chaws Amelikas hais tias lawv kuj yog cov kev tuav kev tsuaj ntseg thiab ua hauj lwm nyob rau hauv lub rooj xaiv tsa nyob rau xyoo no, kuj tau muaj teeb meem ntau heev tshwm sim tawm tuaj nyob rau hnub Sunday dhau los no, tau muaj tib neeg phem tau tuaj nyiag lawv cov tub pho no lossis cov npoj xuas nyob rau hauv tsoom pej xeem sawv daws cov ntaub ntawv uas yog pov suab pov npe rau kev xaiv tsa nyob rau hauv lub tuam ceeb nroog Washington rau Donald Trump thiab pog Harris. Tau muaj txoj kev phiaj sij ua rau cov ntaub ntawv nyob rau hauv lub hoob ntawd kub hnyiab tag nrho. Qhov no tsoom fwv nom tswv yeej paub zoo zoo lawm hais tias yog Donald Trump pab pawg uas sis txhawb nqa Donald Trump ua kiag xwb. Cov no yog Donald Trump cov pab pawg uas laib thiab tawm tswv yim ua rau tej ntaub ntawv ntawd thiaj raug kub hnyiab. Tam sim no nom tswv tsoom fwv kuj tab tom txhawj xeeb kawg nkaus rau hnub uas lawv yuav xaiv tsa thawj tswj hwm nyob rau lub sij hawm ntawd. Lawv yuav xaiv tsa ib pab pawg kom tuaj yeem muaj ceem tshaj plaws ua ntej ib ob hnub thiab tom qab ib ob hnub nyob rau hauv lub sij hawm uas xaiv tsa thawj tswj hwm nyob rau hauv tsev dawb teb chaws Amelikas. Muaj txoj kev txhawj xeeb loj heev kawg nkaus, lawv yuav tau nrhiav cov tub ceev xwm kom muaj peev xwm yuav los tiv thaiv cov kob tua nyob rau hauv lub rooj xaiv tsa ntawd. Tseem ceeb tshaj yog nyob rau pem tsev dawb. Qhov no yog qhov uas tshwj xeeb kawg nkaus rau tsoom pej xeem sawv daws yuav tuaj mus saib thiab pov suab pov npe rau hnub kev xaiv tsa ntawd, kuj ti nkaus rau tsoom fwv nom tswv nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Lawv yuav cov tub ceev xwm kom coob tiag tiag kom mus saib xyuas kev tsuaj nreg nyob rau hnub ntawd, txhawm rau qhov tsis txhob muaj neeg phem yuav los tsim kev kub ntxhov thiab muaj kev sib tua nyob rau hnub ntawd, los yog tias tsim teeb meem tshwm sim kub ntxhov loj tshaj plaws nyob rau hnub ntawd. Yam tshwj xeeb txuas ntxiv nyob rau tom qab uas hnub xaiv tsa ntawd, tsoom fwv nom tswv yuav tau cheem cov tub ceev xwm kom no, kom lawv muaj kev tsuaj ntseg saib kom zoo, yuav los tiv thaiv kom tau kev tsuaj ntseg rau Donald Trump qhov lus uas nws tau hais hais tias yog hais tias nws swb nyob rau hauv lub rooj xaiv tsa ntawd nws yuav hlawv lub tsev dawb thiab sawv daws yuav pom kev tsov rog yuav pib tshwm sim uas yog cov ncoj lug tau hais tshwm sim ntxub ntxaug nyob rau lub sij hawm ntawd, thiab yuav muaj kev tsov rog thiab kev iab liam rau ib tug twg, ces sawv daws yuav sawv los sib tawm tsam, sib ntaus sib tua. Qhov no kuj yog ib yam uas txhawj xeeb kawg nkaus, tseem yuav yog muaj tshwm sim xwb xwb yog hais tias thawj tswj hwm Donald Trump yog tus swb. No kuj yog cov kev ceev faj thiab cov lus faj tseg nyob rau sab teb chaws Amelikas. Tsis tas li ntawd xwb, tsoom fwv nom tswv teb chaws Amelikas lawv yeej txhawj xeeb heev kawg nkaus nyob rau lub sij hawm uas ob peb hnub saum no xwb twb txog lub caij los sis lub sij hawm uas yog hnub xaiv tsa thawj tswj hwm nyob rau hauv teb chaws Amelikas lawm. Tsis tas li ntawd xwb, cov tib neeg uas txhawb pog Kamala Harris yeej tsawg dua li thawj tswj hwm Donald Trump cov, vim hais tias ua ntej ntawd thawj tswj hwm Donald Trump yeej tau tso ncauj lus tawm yuav hlawv tsev dawb thiab yuav tsim kev kub ntxhov ntau heev rau cov nom tswv uas tsis tsa tes lossis tsis tso ntaub ntawv rau thawj tswj hwm Donald Trump. Vim li ntawd tej tsoom fwv nom tswv thiaj li yuav nrhiav ntau pab pawg tub ceev xwm ruaj khov yuav los ua hauj lwm ruaj khov tiv thaiv nyob rau lub sij hawm uas xaiv tsa thawj tswj hwm teb chaws Amelikas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txuas ntxiv no caw sawv daws los koom mloog txog zaj xov xwm thib ob uas yog hais txog kev tsov rog hauv teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia. Tam sim no Kaus Lim qaum teb kuj tab tom siv zog xa ntau pab pawg tub rog tuaj pab rau teb chaws Russia tua teb chaws Ukraine. Nom tswv nyob rau sab teb chaws Russia lawv kuj tau hais tab meeg rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob lossis faj lus ua ntej rau cov nom tswv nyob rau sab teb chaws uas yog cov teb chaws nyob rau sab hnub poob nrog rau teb chaws Amelikas paub hais tias qhov tseeb tiag Kaus Lim Qaum Teb lawv tuaj zaum no hauv teb chaws Russia, yog lawv lam tuaj koom teb chaws Russia tua teb chaws Ukraine npog ntiaj teb qhov muag xwb. Qhov tseeb tiag lawv tseem muaj hom phiaj yuav los tua cov teb chaws nyob rau sab hnub poob, vim lawv kav xa tej cuab yeej riam phom tuaj pab rau teb chaws Ukraine. Nyob rau hnub 31 lub 10 hli, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky kuj tau qhia paub hais tias txog rau niaj hnub nim no kuj muaj txog li 11 txheeb tus tub rog tuaj rau hauv teb chaws Russia. Yawg kuj tau faj ua ntej ib cov lus rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab koom haum NATO Mark Rutte ua ntej hais tias Kaus Lim Qaum Teb cov tub rog no twb tuaj txog rau hauv teb chaws Russia lawm ntag. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tuaj txog rau hauv teb chaws Russia, nom tswv nyob rau sab teb chaws Russia tseem pab lawv ua ntaub ntawv pov thawj, qhia tau hais tias lawv tsis yog cov tub rog Kaus Lim Qaum Teb. Tsis tas li ntawd xwb, Kaus Lim Qaum Teb kuj tau hnav tag nrho cov tub rog Russia tej khaub ncaws ris rho zoo ib yam li teb chaws Russia. Lawv tseem coj tus yam ntxwv thiab ua ntaub ntawv qhia hais tias lawv yog tib neeg lossis yog tub rog teb chaws Russia xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd, thawj tswj hwm koom haum NATO Mark Rutte nws kuj tau tshaj tawm nyob rau hnub 28 lub 10 hli nrog rau cov nom tswv nyob rau sab teb chaws Kaus Lim yav qab teb paub hais tias teb chaws Kaus Lim Qaum Teb cov tub rog thaum uas tuaj txog rau hauv teb chaws Ukraine, lawv yuav mus rau hauv lub tuam ceeb nroog Kursk ua ntej. Tsis tas li ntawd xwb, Meskas lossis tsoom fwv nom tswv Meskas kuj tau nquag hu thiab txhawb lub teb chaws Suav cia li koom tes kom ob lub teb chaws no cheem kom teb chaws Kaus Lim Qaum Teb cia li hu rov qab lawv tej tub rog mus rau hauv teb chaws Kaus Lim Qaum Teb, thiab tsis txhob tuaj koom nrog teb chaws Russia tua teb chaws Ukraine. Vim hais tias Kaus Lim Qaum Teb tuaj rau hauv teb chaws Russia zaum no yuav txhais tau hais tias Kaus Lim Qaum Teb yog lub teb chaws thib peb lawm. Qhov no yuav ua rau cov teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no yuav muaj kev kub ntxhov thiab muaj kev tsov rog nyob rau yav tom ntej. Nyob rau lub sij hawm ntawd, cov tsoom fwv nom tswv nyob rau sab teb chaws Kaus Lim yav qab teb lawv kuj tau qhia paub hais tias twb muaj txog li peb txheeb tus tub rog ua ntej tuaj rau hauv teb chaws Russia, thiab ua ntej uas yog 12 txheeb tus tub rog tom qab no tuaj rau hauv lawm. Tiam sis teb chaws Ukraine tsis txhob txhawj xeeb txog cov tub rog Kaus Lim Qaum Teb no. Lawv kuj tau tshaj tawm hais tias 12 txheeb tus tub rog Kaus Lim Qaum Teb no muaj feem coob yog cov tib neeg lossis yog cov laj mej pej xeem ua hauj lwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Qaum Teb xwb. Qhov tseeb tiag yog nom tswv teb chaws Kaus Lim Qaum Teb muab nyiaj ntiav rau cov tub rog no tuaj tua rog lossis tuaj koom nrog cov tub rog Russia tua teb chaws Ukraine. Feem ntau lawv tsis tau ntaus rog dua thiab lawv tsis paub txog kev ntaus rog. Lub sij hawm ntawd thawj tswj hwm Kaus Lim yav qaum teb, nws kuj tau tsis lees txais paub txog tej xov xwm zoo li ntawd, thiab nws kuj tau hais tias lawv yeej tsis tau xa tub rog tuaj pab rau teb chaws Russia kiag li. Tiam sis nyob rau hauv teb chaws Ukraine, lawv twb tau tshaj tawm hais tias Kaus Lim qaum teb twb koom nrog Russia cov tub rog tuaj rau ntau thaj tsam nyob rau hauv cov thaj tsam ze ciam teb Ukraine lawm tiag. Los txog rau niaj hnub nim no, txawm hais tias cov tub rog Kaus Lim qaum teb twb tsis tau mus nrog Ukraine cov tub rog tua ib kob tsog nyob rau thaj tsam twg li los, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky kuj tau faj ib cov lus uas yog yawg tsis txaus siab rau thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim qaum teb nws tej lus uas tau tsis lees txais paub txog nws cov hauj lwm uas yog xa tub rog tuaj pab rau teb chaws Russia. Qhov tseeb tseeb tiag, teb chaws Russia ua ntej ntawd twb txhij txog li 40 txheeb tus tub rog tuaj rau hauv tuam ceeb nroog Kursk lawm. Vim li ntawd qhov uas lawv xav tau tub rog mas yog yawg Putin lub siab txias ntshav. Nws yeej tsis tso tseg thiab thaum uas nws xav tau ntau lawm nws yim huab xav tau ntau xwb. Qhov no yog nws xav ua kom cov teb chaws nyob rau hauv ntiaj teb no pom txog lawv lub teb chaws ruaj khov npaum li cas. Tsis tas li ntawd xwb, yawg kuj tau khav theeb ntau zaug yuav siv foob pob nuclear tua teb chaws Ukraine. Vim li ntawd, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky thiaj li tau tuaj mus rau hauv teb chaws Amelikas nyob rau ntau lub hlis tas los. Nws kuj tau mus tshaj tawm txog tej teeb meem no tag nrho rau teb chaws Amelikas paub. Dhau li qhov ntawd thiab nws kuj tau thov cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab teb chaws Amelikas. Thaum uas lawv tau hnov tej lus hem li ntawd, yawg kuj tau thov teb chaws Amelikas cia li tso cai rau cov tub rog Ukraine siv lawv tej cuab riam phom uas yog tuaj deb tua tuaj, tua mus tob rau hauv teb chaws Russia. Txawm li ntawd los, cov nom tswv nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab yawg thawj tswj hwm teb chaws Amelikas uas yog Joe Biden yeej tsis tso cai rau lawv siv tej cuab yeej riam phom ntawd li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb yeej tshuaj xyuas thiab saib pom xov xwm ua ntu zus txij li thaum uas pib muaj kev kub ntxhov los rau niaj hnub nim no uas yog xyoo 2022 los txog rau niaj hnub nim no. Teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia kev tsov rog yeej tsis muaj tso tseg, tiam sis yim hnub yim kub zuj zus. Vim li ntawd, cov teb chaws uas muaj txoj kev xav thiab lub hom phiaj zoo ib yam li yawg Putin, zoo ib yam teb chaws Suav, teb chaws Iran thiab teb chaws Kaus Lim qaum teb, lawv kuj ntau zaus tuaj koom nrog teb chaws Russia, tsim muaj kev phooj ywg thiab pab kev tsov rog rau teb chaws Russia. Tiam sis dhau li ntawd, teb chaws Kaus Lim qaum teb twb tau xa tej cuab yeej riam phom tab meeg tuaj pab rau teb chaws Russia. Nyob rau lub hlis no, Kaus Lim qaum teb kuj tau xa cov tub rog coob heev kawg nkaus tuaj pab rau teb chaws Russia thiab. Vim li ntawd, nyob rau hauv tshav tso, cov thaj tsam ze rau ntawm ciam teb Ukraine thiab ciam teb Russia, Russia cov tub rog thiab cov Kaus Lim qaum teb lawv yuav tuaj txeeb kom tau cov thaj tsam no rov qab xwb xwb. Vim li ntawd, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky thiaj li tau tsa ncauj lus thov txog teb chaws Amelikas tuaj xa lub lossis tuaj yeem xa lub foob pob Tomahawk no tuaj pab rau teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd xwb, cov teb chaws nyob rau hauv koom haum NATO, lawv kuj tau koom tes yuav xa ntau qhov nyiaj txiag thiab yuav xa ntau cov cuab yeej riam phom tuaj pab rau teb chaws Ukraine ntxiv, tseem ceeb yog nyob rau thaum lub caij ntuj no uas yog yuav txog saum no. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej tseem tuaj pab txhawb nqa kuv Paj Nag thaum pib txog rau thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.